ó mà ṣe o, ìyá Wizkid olórin kú lójijì. Títí di bá a ṣe ń sọ yìí làwọn èèyàn sì ń bá ọ̀dọ́mọkùnrin olórin tàkasúfèé tó ti gba àmì ẹ̀yẹ lóríṣiríṣi nínú orin kíkọ nì Ayọ̀dèjì Balógun tí gbogbo àwọn èèyàn mọ̀ sí Wizkid dárò ti màmá rẹ̀ Jane Dọlápọ̀ Balógun tó kú lójijì. Aláròyé gbọ́ pé ní nǹkan bíi aago kan ààbọ̀ òru ọjọ́ Ẹtì Friday ọjọ́ 16 oṣù kẹjọ yìí ni màmá akọrin tó gbajúmọ̀ dáadáa náà jáde láyé. Kì í ṣe àní-àní pé ikú màmá náà yóò mì ọmọkùnrin náà tìtì, yóò sì dùn ún wọnú eegun nítorí bó ṣe fẹ́ràn ìyá náà tí ìyá yìí pàápàá kì í sì fi ọ̀rọ̀ ọmọkùnrin olórin náà ṣeré rárá. Àìmọye ìgbà ni màmá yìí máa ń lọ sí òde eré ọmọ rẹ̀ yìí láti ṣàtìlẹ́yìn fún un. Bẹ́ẹ̀ ni Wizkid pàápàá kì í wọ́n lọ́dọ̀ ìyá náà. Látìgbà tí ọ̀rọ̀ ikú ìyá akọrin yìí ti jáde sí gbangba làwọn ọ̀rẹ́, alátìlẹ́yìn àti afẹ́nifẹ́re tí ń bá a ṣèdárò tí wọ́n sì ń tù ú nínú. Bákan náà ni wọ́n ń rọ̀ ọ́ láti mú ọkàn le tí wọ́n sì ń kì í láyà pé bó tilẹ̀ jẹ́ pé màmá náà kò dàgbà tó bó ṣe fẹ́ tó fi jáde láyé, ó gbé ìgbésí ayé rere, ó sì rí ọmọ rere fẹ̀yìn sílẹ̀ fún. Kò tíì sẹ́ni tó mọ irú ikú tó pa obìnrin náà nítorí kò hàn fún ayé rí pé ìyá yìí ti ń ṣàárẹ̀ tẹ́lẹ̀. Ọmọ 3 ló gbẹ̀yìn ìyá yìí yàtọ̀ sí Ayọ̀dèjì tí í ṣe Wizkid. Ó tún ní àwọn ọmọ 2 míì, Yétúndé Balógun àti Ládé Balógun. Jọkẹ́ Àmọ̀rí ló ròyìn yìí fún Aláròyé online television.